Vinnuveitandi Eflingarfólksins sem nú greiðir atkvæði um verkfallsaðgerðir segist trúa því að starfsmenn felli tillöguna. Deilan fer enn harðnandi eftir einnar mínútu árangurslausan fund í dag. Umboðsmaður Alþingis hefur óskað eftir upplýsingum frá dómsmálaráðherra þá ákvörðun að leyfa lögreglunni að bera rafbyssur. Ráðherra segir málið umdeilt innan ríkisstjórnarinnar en heimildir sínar séu skýrar. Þjóðverjar ætla að senda Úkraínumönnum Leopard 2 skriðdreka og heimila öðrum ríkjum að gera það sama. Skriðdrekarnir þykja einir þeir bestu í heimi og vilja Úkraínumenn fá 300 slíka til að bæta vígstöðuna. Sveitarfélög vilja fá að ráða því sjálf hvort það rísi vindorkuver og að orkuskattur á þau skili sér til nær samfélagsins verði hann lagður á. Sara Gunnarsdóttir var í dag tilnefnd til Óskarsverðlauna fyrir stuttu teiknimyndina My Year of Dicks. Myndin gamansöm en með stórt hjarta, segir Sara. Komið þið sæl. Deila Eflingar og Samtaka atvinnulífsins enn í hörðum hnút. Samningafundur dagsins á fyrsti í tvær vikur skilaði engu, en fundurinn var líklega sá stysti í sögu embættis ríkissáttasemjara. Þetta var mjög stuttur fundur og það kannski táknrænt fyrir stöðuna í þessum viðræðum sem eru algjörlega stál í stál. Deilan í mjög hörðum hnút sem að verður bara harðari og harðari. Markmið Samtaka atvinnulífsins nr. 1, 2 og 3 áfram að semja við Eflingu. En verkalýðsfélög sem boða og framkvæma atkvæðagreiðslur verkfall fyrirgera sér afturvirkni kjarasamninga sem að öll önnur stéttarfélög landsins eru að fá þessar mundir. Þessum hef ég sagt að Sólveig Anna Jónsdóttir að koma í veg fyrir kjarabætur sinna umbjóðanda með þessari óbilgirni sem að mér finnst að okkur hafi verið sýnt hér í dag. Forysta Eflingar sakar SA einnig óbilgirni með því að hóta verkbanni og draga til baka afturvirkar launahækkanir. Þá muni atvinnurekandir refsa þeim fyrir að nýta þennan lagalega rétt sem til þess að knýja á betra aðstæðar fyrir sig. Þessi málflutningur að mínu viti dæmi sig sjálfur, menn seilast æ lengra í örvæntingu sinni til þess að brjóta niður efnahagslega réttlætisbaráttu láglaunafólks. Halldór Benjamín segir ábyrgð samninganefnda beggja félaga ríka og þau finni til hennar. Efling síns vegar sér á parti og hann segir forystu félagsins hafa skipulagt þessa atburðarás fyrir löngu. Staðan væri allt önnur ef enn væri ósamið við flest stéttarfélög. Og yfirgnæfandi meirihluti Íslendinga, 80-90%, hefur kosið með og styður þá kjarasamninga. Trúnaður Samtaka atvinnulífsins mun og verður að liggja hjá því fólki sem hefur samið við SA í góðri trú og það mun ekki breytast alveg sama hvernig leikrit Eflingar þróast. Atkvæðagreiðsla 300 Eflingarfélaga hófst í hátíðinni en hún aðeins til þeirra sem fella niður störf í febrúar ef til þess kemur. Hótelin 7 eru öll í Reykjavík í eigu sama aðila. Og Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar, segist handviss að vinnustöðin verði samþykkt. Forysta Samtaka atvinnulífsins, hún velur sér núna hitt og þetta til þess að gagnrýna Eflingu. Hún gagnrýnir framkomu og klæðaburð félagsfólks Eflingar og svo framvegis. Það væri gott og gaman að sjá að forysta SA og margir aðrir myndu snúa sér að því að gagnrýna það sem sannlega gagnrýnivert, sem er það að hér stritar risastór hópur fólks og fær fyrir það laun, fyrir fulla vinnu, jafnvel meira, sem að duga ekki til framfærslu. Já, það var mikill andi í Eflingar fólki í hádeginu, en að óbreyttu á verkfall að hefjast 7. janúar verði það samþykkt í atkvæðagreiðslu. Það hefur verið gagnrýnt að aðgerðirnar beinist aðeins 7. febrúar afsakið. Það hefur verið gagnrýnt að aðgerðirnar beinist aðeins að einum hóteleigenda. Ég heyrði í framkvæmdastjóra Íslands hótela fyrir í dag. Hann segir að hóteleigendur hafi þegar gripið til ýmissa aðgerða til að bregðast við, til dæmis að fækka mjög bókunum í febrúar sem nú orðin mikill ferðamanna mánuður hér á landi. Við skulum heyra hvað hann að segja. Þetta slær okkur auðvitað mjög illa. Við upplifum það hjá okkar fólki að það í raun og veru þegar það boða á fundi og Eflingu þá vissi það í raun og veru ekki að það væri að koma þarna bara frá Íslandshótelu fólk þannig að allt í raun eru þau sett í þessa stöðu að kjósa fyrir hönd allra Eflinga fólks þannig að það er þungt hljóð í okkar fólki.
Þannig að ég held að svona eftir daginn í dag og eftir samtölu fólki okkar þá er ég svona viss á því að ég held að fólk vill ekki fara í verkfall. En hótelunum hefur vegnað vel núna allavega í nokkra mánuði. Eru þið ekki í stakk búin til að bregðast við þessu? Þetta er mjög góð spurning. Við erum að koma út úr COVID þar sem að var algjört tekjufall hjá öllum hótelum á Íslandi og ferðaþjónustunni í heild sinni. Þannig að og menn eru ekkert búin að jafna sig á því á okkur örfáum mánuðum. Þannig að þetta kemur auðvitað á mjög erfiðum tíma. Þetta mikið högg en við upplifum stuðning, við fáum fullan stuðning frá samtökum atvinnulífsins. Þar eru digrir verkfallssjóðir sem eru tilbúnir að styðja við baki á okkur ef í hart fer. Þú varst á fundi með stjórn SA núna síðdegis. Þar er meðal svona að ræða verkbann. Hvað kom fram á þeim fundi? Já, ég get nú ekki kannski talað hvað kom fram á fundinum af því ég þar bara sem gestur og tjáði mig bara mín málefni og svo yfirgaf ég fundin en það alveg ljóst að SA auðvitað bara tilbúið í baráttu og vill styðja sína félagsmenn og vill fá auknar heimildir til þess að gera það og það af hinu góða. En Bjarni Pétur, það talað möguleikan á verkbanni. Hvernig yrði það ef til þess kæmi? Það nú eiginlega mjög erfitt að ráða í það. Stjórn SA var að ræða á fundi hér í dag möguleg viðbrögð sín. Verkbann er gömul heimildi í lögum en hefur mjög sjaldan verið beitt í átökum á vinnumarkaði og það má segja að það sé í rauninni öfugt verkfall. Þannig að það hjálpi atvinnurekendum til þess að bregðast við verkföllum og þá geti SA úr sínum sjóðum greitt fólki fyrir að leggja niður störf. En það eru víða auðvitað tekist á vinnumarkaðinn. Ráðherra ríkisstjórnarinnar hafa áhyggjur af stöðinni og yfirvofandi verkföllum. Ráðherra ferðamála segir ósanngjarnt að verkföll beinist aðeins gegn ferðaþjónustunni. Auðvitað er ég sem ferðamálaráðherra með miklar áhyggjur af því að ferðaþjónustan er að fara aftur í gegnum einhver svipugöng. Mér þykir mjög leitt að sjá þessa deilu ennþá í töluverðum hnút og ætla að leifa mér hins vegar áfram að binda vonu við að aðilar finnu einhverjar nýjar leiðir til að hugsa út fyrir boxið og finna einhverjar lausnir án þess að til verkfalla þurfa að koma. Mér finnst það slæmt að við náum ekki að leysa úr kjara samningsumleitunum með öðrum hætti en að fara í verkfall og auðvitað kemur að manni spánst fyrir sjónir að það sé hægt að fara í svona staðbundnar aðgerðir. Maður hefði svona haldið að þetta myndi vera svona ætti, myndi ná yfir fleiri atvinnugreinar sem Efling er að sinna og hérna þannig að mér finnst það kannski ekki beint svona bara sangjart gagnvart þessari einu grein svo ég segi það. Jón Gunnarsson dómsmálaráðherra segir að lögin séu skýr hvað varðar heimildir hans til að rafvopna væða lögregluna. Hann viðurkennir að málið sé umdeilt innan ríkisstjórnarinnar og segist bera virðingu fyrir áhyggjum Vinstri grænna. Dómsmálaráðherra mætti á fund allsherjar og menntamálanefndar Alþingis í morgun ásamt fulltrúum ríkislögreglustjóra til að ræða þá ákvörðun að heimila lögreglu að bera rafbyssur. Reglubreytingin tók gildi í gær. Ráðherra hefur verið gagnrýndur fyrir samráðsleysi og einn ráðherra Vinstri grænna setti fyrirvara við málið þegar það var rætt í ríkisstjórn. Það er augljóst hverju manni ljóst og þetta eru skipta skoðanir og það er þannig líka innan ríkisstjórnarinnar. Við vitum það að þingmenn og ráðherra Vinstri grænna hafa verið og eru íhald samir í þessum efnum og hérna vilja fara varlega og við ferum virðingu fyrir því en ég tel að það er heimildir sem að við höfum til þess að taka ákvarðan í þessum málum hafi verið alveg skýrar frá löggjafanum og hérna höfum verið að vinna bara í samræmi við það. Runólfur Þórhallsson aðstoðar yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra segir rafbyssur vera að mörgu leiti hættuminni en piparúða og fólk jafni sér hraðar. Ég prófaði þetta 2008 og þetta eru þessar sekundur sem að rafstraumurinn fer í gegnum annað þá er maður óvígur algjörlega. En ég var mjög hress eftir þessar sekundur þannig að hérna, þetta gefur tækifæri til þess að fara til þess að sækja að þeim handegna og tryggja öryggi hans. Þingmaður Vinstri grænna í nefndinni segist ekki styðja þessa ákvörðun ráðherra. Mér finnst hún dapurleg
og ég held við séum ekki að fara í rétta átt þarna. Þarna tekur ráðherra ákvörðun að umbylta því hvernig lögregla starfar á Íslandi án þess að svo mikið sem spurja þingi álits eða aðra aðila, máli fór ekki í samráðsgátt stjórnvalda sem er sérstaklega hönnuð til þess að kalla eftir athugasemdum og samráð við almenning og aðra aðila. Hann hafði greinilega ekki samráð við ríkisstjórnina einu sinni, þannig að hann virðist vera að gera þetta bara svona á einni kvöldstund. Fyrr í vetur þá reyndar talaðan að hann þyrfti lagabreytingu, svo áttaði sig á því að það þurfti ekki, þannig að þess vegna fór hann í reglugerð. Höskuldur Kári, lítur þetta ekki út fyrir að vera einleikur dómsmálaráðherra sem hefur ekki ráðfært sig við samstarfsfólk sitt í ríkisstjórn? Já, það er eitthvað sem umboðsmaður Alþingi vill líka vita. Hann sendi dómsmálaráðherra bréf í gær og óskaði eftir upplýsingum þessa ákvörðun. Meðal annars hvort málið hafi verið rætt í ríkisstjórn með nægilega skýrum hætti eins og forsætisráðherra taldi heppilegt. Það virðist vera að ráðherra hafi undirritað þessa reglubreytingu áður en málið var rætt í ríkisstjórn með formlegum hætti. Samkvæmt okkar upplýsingum þá var málið var reglubreytingin undirrituð 30. desember en málið var fyrst rætt í ríkisstjórn 13. janúar eða hálfu mánuði síðar. Og umboðsmaður vísar í sinni fyrirspurn í stjórnarskrá og lög stjórnarráðið þar sem meðal annars kveðið á hvaða mál ber að ræða í ríkisstjórn og svo fær dómsmálaráðherra tvær vikur til að svara þessari fyrirspurn. En eins og þú segir staðreyndin svo reglubreytingin hún hefur tekið gildi en hvenær má lögreglan byrja að bera þessar rafbyssur? Já, svona geti gerst bara síðar á þessu ári. Ég ræddi við Ólaf Örn Bragason hjá embætti ríkislögreglustjóra sem heldur utan þessa innleiðingu að mörgu leiti og við skulum sjá hvað hann sagði. Ég gerir ráð fyrir því að miðað við stöðun eins og hún í dag og þá þjálfun sem er skipulögð framundan að raunhæft væri að horfa til þess að ágúst eða svona september, ágúst september væri þjálfunin fyrir almenn lögreglu þó að við höfum eftir að þjálfa þjálfarana, við höfum eftir að klára þessu umgjörð og allt slíkt þannig að ég gerir ráð fyrir því að við munum taka okkur þann tíma og ekki hérna, flýta okkur neitt í þeim efnum. Þannig að almenningur geta átt vona því að sjá lögreglu með rafvarnarvopn einhvern tímann á síðari hluta þess árs? Já, það gæti farið svo, já, mjög líklegt. Ég held almennt séð að þá auki þetta ekki í raun og veru valdbeitingarnotið. Þetta fyrst og fremst hugsað gegn einstaklingum sem eru að sýna af sér ógnandi og ofbeldishegðun, sko. En ekki, þetta ekki notað sem eitthvað hlýðnitæki hérna á borgaranum. Þjóðverjar hafa ákveðið að senda Úkraínumönnum Leopard 2 skriðdreka. Þeir hefðu sætt harðri gagnrýni fyrir að segja hvorki af eða á hvort þeir ætluðu að verða við bón Úkraínumanna þar Nú þýskir fjölmiðlar greindu frá þessu nú undir kvöld og segja ákvörðunina hafa verið tekna í kjölfar símtals þeirra Olaf Scholz kanslara og Joe Biden forseta Bandaríkjanna. Í það minnsta 14 skriðdrekar verða sendir. Bandaríkjamenn ætla einnig að senda öfluga Abraham skriðdreka, þá búist við að Pólverjar og fleiri þjóðir sendi líka Leopard skriðdreka. Talið er að í Evrópuríkjum séum 2000 Leopard 2 skriðdrekar og vilja stjórnvöld í Úkraínu fá 300 slíka til að eiga meiri möguleika á ná yfirhöndinni gegn innrásarher Rússa. Skriðdrekarnir eru framleiddir í Þýskalandi og þykja meðal þeirra bestu í heimi. Bannað að senda það á átakasvæði nema með leyfi frá þýskum stjórnvöldum. Talið að Pólverjar eigi rúmlega 200 stykki og í dag sóttu þeir leyfi til að senda 14 til Úkraínu. Þjóðverjar ætla að svara beiðninni hið fyrsta. Úkraínumenn notast við skriðdreka frá sovjettímanum. Þetta ekki patrubok? Móðu þá betið sem að sinna. Þetta ekki patrubok? Rísaðið sem að sinni zetið sinni zetið. Це нове, це поїхали, купили, тому що ці машини, це 72-ки, Уралвагонзавод. Це Росія. Це ж Росія, і запчасті до них в Росії. Постріл. І випала оця штука разом з снарядом і зарядом. Leopard 2 skriðdrekarnir þykja hafa ýmsa kosti. Þeir vega 60 tonn og komast nokkuð hratt miðað við þyngd eða á 70 km hraða. Þá þykja þeir mjög líprir miðað við þyngd og því auðvelt að breyta akstursstefnu auk þess sem þeir veita áhöfninni borð mikla vernd. Í þeim stafrænt stjórnkerfi fyrir byssurnar. Sérfræðingar hafa þó bent á að Úkraínumenn þurfi ýmislegt fleira í þeir hafa betur gegn Rússum. Svo sem loftvarnakerfi, þyrlur og fleiri vopn. Stjórnvöld í Tyrklandi hafa frestað viðræðum við Svía og Finna aðild að Atlantshafsbandalaginu óákveðinn tíma.
Til stóð að næsti fundur yrði í febrúar, öll aðildarríkin þurfa að samþykkja þegar ný ríki ganga í bandalagið og lýsti Erdogan Tyrklands forseti því yfir í gær að Svíar gætu ekki reikna með stuðningi þeirra. Yfirlýsing hans kom í kjölfar þess að lögregla í Stokkólmi gaf leyfi til mótmælafundar þar sem Kóraninn var brenndur. Brennunni hefur verið mótmælt víða heim. Það skýrist brátt hver tekur ákvarðanir hvar stór vindorkuver fá að rísa á landinu. Sveitarstjóri Fljótsdalshrepps telur óeðlilegt að það sem hann kallar sérfræðingaveldi í Reykjavík ákveði hvort slík virkjun fái að rísa í sveitarfélaginu, nær samfélagið eigi að ráða. Mikil áform eru vindorkuver á Íslandi, 40 slík er á tekniborðinu, meðal annars í Fljótsdalshreppi. Sem stendur heyra stærri virkjanir undir ramma áætlun sem alþingi staðfestir og sveitarfélögum ber að fara eftir því sem þar samþykkt eða hafnað. Starfshópur metur nú hvort eigi að breyta þessu og hver eigi að stjórna því hvar vindorkuver fá að rísa. Sveitarstjórinn í Fljótsdal telur að sveitarfélög eigi að hafa þetta skipulagsvald. En eru þetta ekki það stóra virkjanir og hafa það mikil umhverfisáhrif að það sé eðlilegt að þetta sé einhver faglegur vettvangur eins og til dæmis ramma áætlun af því þetta varða nú kannski landsmenn alla? Já, mér finnst mjög eðlilegt að það sé beitt ítrustu hérna þekkingu og fagleghetum við ákvörðunartökuna. Þetta endar samt alltaf með því að þarf að taka ákvörðun og hún á að vera heima. Og af hverju? Ég held að nærsamfélagið sé miklu hæfara til að taka ákvarðanir sína framtíð heldur en eins og við vitum það í tilviki rammaáætlunar þá það ákveðið sérfræðingaveldi í bænum sem að tekur ákvarðanir. Ég held að sé ekki dæðilegt að þeir tæki þessar ákvarðanir af því þær eru líka pólitískar, þær eru ekki bara faglegar. Starfshópurinn á líka að skoða leiðir til gjaldtöku af vindorkuverum. Nú eru aðeins greitt lág fasteignagjöld af undirstöðum vindmilla sem þykja ekki endurspegla verðmæti mannvirkjanna. Helgi telur að afnema eigi undanþágur sem lækka fasteignagjöld af raforkumannvirkjum. Það getur alltaf þótt eðlilegt fyrir Íslands samfélag að við heimilum stórfelldar virkjanir á Íslandi af erlendum aðilum og þeir greiði ekki eðlilegt gjald fyrir. Það getur ekki eðlilegt mér. Ef að verður settur síðan einhvers konar orkuskattur, þá er eðlilegt að hann renni tilbaka til nærsamfélagsins til að mæta umhverfisáhrifum þessara virkjana. Sara Gunnarsdóttir, teiknimyndagerðarmaður, leikstjóri og framleiðandi var í dag tilnefnd til Óskarsverðlauna fyrir stuttu teiknimyndina með Year of Dicks eða Ár mitt af grettugaurum. My Year of Dicks. Ég var í rosa glöð, sko, en hérna, við erum búin að vinna þessu lengi. Þarna á Sara við Pamelu Ribbon, hinnhöfund myndarinnar og framleiðandan Janette Janen. Bandaríska sjónvarstöðin FX kostaði gerð myndarinnar, en af því að sáhlutu sjónvarstöðarinnar sem myndin var ætluð var lagður niður, þurftu þar 3 ára að fara í meiri háttar markasetningu á henni. Myndin byggð á sögu Pamelu Ribbon, skilabóð til stráka sem ég ætti ekki að deila með öðrum og fjallar árið sem hún þá úlingur ákvað að missa meidóminn. Og svo bara fylgjast við með henni í 5 köflum sko, hvernig þessari rússibana reið sem að á unglingsárin eru og að við höfum svona ákveðna hugmyndir hlutina sem er ekki alveg réttir og þannig að þetta svona komedía en þetta mynd með stórt hjarta. We never even fought, okay? Not even once. Maybe he wanted to end it before you did have a fight. Sara er nýflutt heim með fjölskylduna eftir 14 ár í Bandaríkjunum við störf og meistaranám í framsagnari gerð teiknimynda. Næg verkefni eru framundan hjá henni í Bandaríkjunum eins og til dæmis heimildamynd tónlistamanninn Jeff Buckley og vonandi leikinn þáttaröð byggð á teiknimyndinni. Haldið að þið eigið eftir að taka Óskarinn? Ég meina við eigum ennþá séns. Einu Óskarsverðlauna hafi Íslendinga Hildur Guðnadóttir var á stuttlista fyrir tilnefningarnar í ár en hlaut ekki brautargengi á þessu sinni og ekki heldur förðunameistarinn Heba Þórisdóttir sem líka var á stuttlistanum. Og þá var það Kastljósi, Sigríður Dögg. Hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins?
Við ætlum að ræðum fúsk í byggingarina en við höfum heyrt óteljandi fréttir af leka og myglu eða göllum í nýjum byggingum. Við ætlum að fá til okkar sérfræðinga til að ræðum okkur hvers vegna svona margir gallar leynist í húsnæði hér á landi og hvað setir ráða. Við hittum unga konu sem mætir stöðum hindrunum í samfélaginu eftir hún lamaðist og þar að notast í hjólastól. Svo lítum við á æfingu verksins Mara Sat í borgarleikursunu sem skartar mörgum af stærstu leikurum Íslands. Takk fyrir það, Sigríður Dögg Auðunsdóttir og við ætlum síðan að líta til veðurs. Það snýst í norðvestan 10 til 18 metra í kvöld og í nótt með slyddu jeljum eða jeljum einkum norðan og vestan til. Norðvestan hvassviðri eða stormur á austfjörðum í fyrramálið og gul viðvörun í gildi þar tíma. Það lægir þegar líður á morgundaginn léttir til og vægt frost síðdegis. Það bætir í vind annan kvöld og hlýnar. En það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum. Sem Óðinsvan Óðinsson sér í kvöld. Nú ljóst að íslenska landsliðið hafnaði 12. Sæti á heimsmeistaramótinu í handbolta. Formaður handknattleikssambands Íslands segir niðurstöðuna svekkjandi. Það sé hins vegar ekki forgangsatriði á sambandinu að velta fyrir sér stöðu þjálfarans. Ekkert sé þó útilokað. Prófessor við íþróttadeild Háskólans í Reykjavík útbjó spálíkan fyrir heimsmeistaramótið í handbolta sem komst að þeirri niðurstöðu að Ísland myndi hafnaði 12. Til 14. Sæti á mótinu. Við ætlum að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Vinnuveitandi Eflingar fólksins sem nú greiðir atkvæði verkfallsaðgerðir segist trúa að starfsmenn felli tillöguna. Deilan fer enn harðnandi eftir einnar mínútu árangurslausan fund í dag. Umboðsmaður Alþingis hefur óskað eftir upplýsingum frá dómsmálaráðherra þá ákvörðun að leyfa lögreglunni að bera rafbyssur. Ráðherra segir málið umdeilt innan ríkisstjórnarinnar en heimildir sínar séu skýrar. Þjóðverjar ætla að senda Úkraínumönnum Leopard 2 skriðdrek og heimila öðrum ríkjum að gera það sama. Skriðdrekarnir þykja einir þeir bestu í heimi og vilja Úkraínumenn fá 300 slíka til að bæta vígstöðuna. Sveitarfélög vilja fá að ráða því sjálf hvort þar rísi vindorkuver og að orkuskattur á þau skili sér til nær samfélagsins verði hann lagður á. Sara Gunnarsdóttir var í dag tilnefnd til Óskarsverðlauna fyrir stuttu teiknumyndina My Year of Ducks. Myndin gamansöm en með stórt hjarta, segir Sara. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum, veðri og svo það Kastljós. Það eru næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. En við segjum þetta gott að sinni, verði sæl. Á RÚF í kvöld. Bein útsending frá Bessastöðum þar sem forseti Íslands Guðni T.H. Jóhannesson afhendir íslensku bókmenntaverðlaunin. Tölvuhakk, frítt spil. Stór hluti daglegs lífs okkar stafrænn, en hversu örugg staða okkar í stafrænum heimi? Vogun vinnur eru gamanþættir frá BBC. Leslie Winner óbilandi bjartsýnismaður sem lendir sífellt í óheppilegum uppákomum. Eldfint leyndarmál ástrælsk spennuþáttaröð. Megan og Agatha eiga fátt sameiginlegt annað en eldfint